Ah, é verdade. Eu esqueci de falar que o capitão... Now I need someone to be right. Que isso, seu idiota? Você! Got a feeling that I'm going under, but I know that I'll make it out alive if I quit calling you my lover. Move on. You watch me bleed until I can't breathe.